Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Baadiŋolu, baadiŋ Gambiyankoolu, ŋa ali kontoŋ, ŋa ali tentu, ŋa ali jayi. Ka a fo ali ye ko, alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin. Baadiŋolu, baadiŋ Gambiyankoolu, kabiriŋ Allah subhanahu wa taala tentu, tentu doo la miŋ ye a loŋ ko a be seneyaariŋ a ka ali sata. Alhamdulillah, a fele muruta naŋ koteke ali naa le kacaa, kacaa la miŋ ye a loŋ ko a kummaayaata, anduŋ a nene maŋ kuntaa yaa muku. Alhamdulillah, baadiŋolu, a fele muruta naŋ koteke, Jammeh jiilankoo jaatoo lemu. Mandinkoolu ko kuntaki kunna, a ka kuŋo le wati, bari kuntaki bere la, wo ka kuŋo le tee taj. Baadiŋolu, baadiŋ Gambiyankoolu, a bankoo diŋ kendolu, jiilankoo jaatoo muruta naŋ, naa le kacaa lemu, kacaa ɲaa la miŋ ye a loŋ ko a kummaayaata, anduŋ a nene maŋ kuntaa yaa muku. N jaakalita. Nte le jaakalita. Muŋ na i meeta moo noo kaŋ, i be a kelendi la sanji 22. 22 bota jee, saba laata a kaŋ. Muwaŋ niŋ jelu lemu? Luulu. Bari, n jikita ko, adamadiŋo miŋ ye a loŋ ko, a hakiloo be kalisariŋ, kuu maŋ ke a la, a maŋ sondomee ɲaa ɲeemu ɲeemoo soto, a hakiloo be kendeyaariŋ kes. I ye moo miŋ kele sanji 25, i maŋ a kuŋo faŋo dimindi noo, n jikita ko i ɲanta i foɲo la le de. Baadiŋolu, baadiŋ Gambiyankoolu, n jaakalita, n dewuta. Muŋ ne n dewu? Yaaraŋ misilime kundaa moolu be ɲoo nooma suutoo niŋ tiloo. Jumaalu le be jumaa nooma? Jawolu le be President Jammeh nooma, i ko i be sadaa le bondi kaŋ. A be mooriyaa la puru President Jammeh niŋ a jaatii se sonka, walla i teemoo ye kuyaa, walla i teemoo ye koleyaa. Allahu akbar. Haa! Duniyaa de, kuu taŋ fanna bataa te wo to. N ka ɲiŋ fo moolu ye waatoo bee la, waati jamaa baa. Jamaa jamaa minnu ka naa tara suwo kono, i niŋ i la haajoolu, aniŋ n ka pesentoolu minnu jaara, n ka a fo i ye ne, n ko i ye ko, moo wo moo ye moo tooɲeŋ, a maarii ye i jo i to, i ko i be bori la ka naa Jammeh jiilankoo jatoo le noo kaŋ. Puru i ye a miira ko jiilankoo jatoo be i kanandi la le. Fo niŋ ŋa Alla fee de, bari n nene te feŋ talaa la jee. Waati wo waati, moolu minnu ka naa n kaŋ, n ka i yaamari ɲiŋ ne la, because muŋ ne ye a tinna, tooɲendiroo mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko, niŋ i ye moo tooɲee, hani semboo te a la, Allahu subhanahu wa taala ka semboo dii a la, a maarii tooɲendiri joŋo la duwaa ka jaabi le instant. President Jammeh, ali ka miŋ nooma suutoo tiloo, puru ka a je ko ali ye a nambara. Niŋ i naata a juubee, tus, wo naa dara. Tus. The thing is, ali maŋ lafi bankoo la developmentoo le la rek, wo le ye a tinna ali lafita ka kendeŋo ɲiŋ nambara. Bari bii, niŋ ali loota ali ye juubeeroo ke, bankoo be taa kaŋ ɲaamiŋ, ali be a loŋ na le ko tooɲaa, tooɲaa, moo maŋ ɲaŋ ka atolu niŋ President Jammeh kuŋo taki ɲoo la. N jaakalita. I be moo miŋ nooma puru ka a nambara. Ala ko hani, hani fo bii ite maŋ fasi. Duŋ, n na bii jamaanoo mooriyaa ye miŋ fudi, wo le ɲiŋ ti ko, niŋ i dalita ka taa mooriyaa la, a ka labaŋ i fuwaareyandi la le. Because muŋ ne mu, tooɲaa, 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 moolu ye basoo fene le i be siiriŋ a kaŋ, doolu wolu ko i be mooriyaa la jamaa baa. Bari, jumaa la duwaa be jaabi la, jumaa le duwaa jaabi mooroo ti? Wo be Ala bulu. Bari jamaanoo kaŋ a siyaata moolu minnu ka kuntuŋ kuntuŋ haajoo la, i se boriŋ boriŋ i ye bataa, i se kodoo fayi. Fo i faŋolu ka loo i ka a fo ko, ŋa kodoo miŋ fayi niŋ a tara nuŋ ko ŋa a dajale, n se kuu kumaasi noo le miŋ se n nafaa noo duniyaa. Bari n se miŋ fo noo ali ye wo le ɲiŋ ti ko ali foɲo. Ali i foɲo. Dukare, ali i foɲo. It will not work. Ali la sadaa, ali be miŋ bondi kaŋ, ali si ali ye a juubee, ali dammaa le teemoo be tiɲaa la. Ali lafita ka President Jammeh niŋ duniyaa moo kummaalu koo dindi ɲoo la, ali si ali ye a juubee. I ye a loŋ, ali ɲanta karaŋ na le. Duniyaa de, i be kuu wo kuu kono, a kuu kende wo, a kuu jawu wo, niŋ i mu hakkilimaa ti, i ɲanta i hakkiloo kalisandi la, i ye i hakkiloo taamandi puru i ye karaŋ siniŋ saama. Because a dooyaata ɲaa wo ɲaa, hani a be dooyaa la ko misikalatin jaraboo, ite la kalamutaroo niŋ suuteeroo te tara la jee, bari karaŋ feŋo si finti noo a kono le. A dooyaata ɲaa wo ɲaa. Bari miŋ mu jaakaloo ti bii, adamadiŋ kundaa, adamadiŋolu ka tara kuwo kono le, karaŋ feŋo be jee miŋ ye a loŋ ko ite faŋo ɲanta wo karaŋ na le, i kawandi a la, i hakkiloo ye a bii, a ye siyaa, i ye a calculate, i ye a loŋ ko tooɲaa, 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 n be miŋ na, fo n ɲanta a bula la, fo n ɲanta continuer la. Bari moolu buka ɲiŋ bee korosi, wo le ye a tinna a siyaata jamaanoo kaŋ, moo miŋ ka tu mooneeriŋ kuwo kono, i be kuu wo kuu kono, moonee kuwo si i maa jee. I na mana i miira kawandi moo nambara. Ite be duniyaa, i be taama ke siŋ fuloo la. I maŋ i miira ko, i ye doo koŋ ɲaamiŋ, doo fanaŋ ye i koŋ wo le ɲaama. I wulita doo la kuwo la ɲaamiŋ, niŋ doo wulita ite la kuwo la wo ɲaama, niŋ a kunta wo noo to, tumandoo a te kunna ite to. Muŋ ne jarita a la? Bari n be kuma kiliŋ fanaŋ fo la le, wo le ɲiŋ ti ko, kendiŋo a ye miŋ fii kunuŋ, bii wo yiroo falinta le, a diŋolu le be joloŋ kaŋ, anduŋ wo diŋolu ɲiŋ, Allahu subhanahu wa taala maŋ moo doo, a maŋ moo allow a ye a domo niŋ a maŋ ke ate ti, because ate le ye a fii, a ye a jiiboŋ. Niŋ jambandi bi jee, ate le ye a jambandi, ate le ye a loŋ fanaŋ, a ye a jambandoo bo miŋ to le. Mandiya kaŋo lemu, n na kumoo koto mu muŋ ne ti, wo le ɲiŋ ti ko President Jammeh ye a kendoo le fii, bii a be a kendoo le domo kaŋ. A kummaata jamaanoo kono baake. President Jammeh, baadiŋ Gambiyankoolu, moo fele miŋ ye a loŋ ko, niŋ miŋ ye a korosi a la way of, a la lifestyle, i ye a copy, m maŋ a miira ko i be moo tooɲaŋ na duniyaa. Because a baluuta kuulu le kaŋ, Allah subhanahu wa taala ye joŋ kendoolu yaamari i ɲanta baluu la ɲaamiŋ, a baluuta wo le kaŋ. Duniyaa, m meeta a fo la le n na diyaamu jamaalu kono, a la kuwo doolu, kuu jamaalu, wolu mu taamanseelu le ti. Adamadiŋo ɲanta karaŋ na wolu le la ka a je ko, haa, doolu tambita nuŋ jaŋ, wolu baluuta teŋ ne. Bari i la wo baluu ɲaa ɲiimaa ye miŋ fo ite ye a moyi, niŋ ite fanaŋ baluuta wo ɲaama, i be a je la ko i be tara la baluu ɲaa ɲiimaa kono i kana. Ali ŋa ɲoo bayindoo tu jee. Ali ŋa ɲoo haasidiyaa tu jee. Ali ŋa fata ɲoo la. Bankoo be ɲaamiŋ de, ali maŋ wo je de. Janniŋ atolu hakkiloo, ali be a sika la ka a loo moo kiliŋo kaŋ. Donc a kana naa. Donc wo maarii ye tara problemoo kono. Ali te ali faŋo taa sort out la baŋ? Daliila kiliŋ, wo le ye a tinna ali be kuntuŋ kuntuŋ na moori buŋ ka taa moori buŋ. Moori buŋ ka taa moori buŋ. Bari moolu feelita ka kuu kiliŋ ne understand, n faa ye a fo n ye ko, naafuloo siyaata moo bulu ɲaa wo ɲaa, niŋ ate le ye tooɲendiroo ke, a jikita ko moori buŋo siyaata a bulu le a ka taa daamiŋ. A ko n ye a be taa niŋ naa keseŋo, taa furoo, naa furoo, a be wo doroŋ ne la. A ko n ye ko a si boriŋ boriŋ ɲaa wo ɲaa, a ko n ye Ala neŋ te tara la ali kunkoo to. Bayiri Maarii Mansa Tallaa faŋo ka a fo joŋolu ye ne i ɲanta kendeyaa la le. Kunuŋ kabiriŋ ate be tooɲendiroo siloo kaŋ, a maŋ tara kendeyaa siloo kaŋ. Niŋ Allah subhanahu wa taala ye a faasaa, a ko n ye ko moolu be a je la Ala mu mansa siifaa le ti. A ko n ye wo le ye a tinna, niŋ tooɲendiri joŋo futata i la, a ko n ye ko a murundi. Baadiŋ misilimoolu, baadiŋ Gambiyankoolu, niŋ i ye joŋo tooɲee, i ye a miira ko kodoo le be i bulu, i be wo kodoo le dii la i la, i taa mooriyaa la puru i ye a nambara, sii i ye a juubee jeemoo be labaŋ na daamiŋ. M bee ŋa sii, ŋa a juubee, a jeemoo be labaŋ na daamiŋ. Mandinkoolu ka a fo meŋ ye ko fondinkeyaa la kuu maŋ koleyaa fo a kuntoo. A kuntoo koleyaata. Wo kuu kiliŋo, a maŋ mee baake, ɲiŋ lookuŋ tambilaa, ali ye moo parendi, bayiri n jiilankoo jaatoo, n ka jaararoo ke daamiŋ. Moo ka siyaa. I ye moo parendi, i ye feŋo dii a la, puru niŋ a naata, a si kuu ke jiilankoo jatoo la. Bari nte meeta a fo la Gambiyankoolu ye ko, kee miŋ ka finti ko faani tiyo, ite waati wo waati i niyo be laariŋ kaburu daa le to, ka a takindi ka a joloŋ jee ka bankoo ɲara a kaŋ. Bari niŋ Ala sonta, niŋ Ala sonta, niŋ Maarii Mansa Tallaa sonta, wallahi, kabiriŋ ate, moo wo moo ye a kii, moo wo moo daa bi jee, a fota moo wo moo ɲaa la, wallahi lazim, niŋ ɲiŋ sunkari saloo keta atolu ɲaa la, wallahi jiilankoo niŋ n si feɲoo faliŋ. A te a fo la n jaŋ na. Kabiriŋ ate bi taa kaŋ, a faŋo ye a loŋ ne ko a ka taa ɲaamiŋ, a disable-ta le, ate maŋ tara a ɲaama koteke. Nte buloo maŋ a maa, n maŋ kuu wo kuu ke a la. N buloo maŋ a maa, aniŋ miŋ naata ka a kenkaŋ, ŋa wo le murundi a kaŋ. Bari n kotoomaalu la daaniroo wo le tariyaata. Wo le ye a tinna i buka n dammaa bula niŋ n be siiriŋ, i buka jamfa n na fanaŋ. Moo siyaata ɲaa wo ɲaa, itolu buka jamfa n na. It's either n na siiraŋ baa kono, i be sii la n kooma le walla i si n dendeŋo la, ɲiŋ kamma ɲiŋ emergency siifaa. Jee, wo bota jee, saayiŋ i ko i be n time kaŋ mintoo le, ka ataayaalu tabi, ka a dii n na, ŋa a meŋ. Hey, ali si ali tenku. Dukare, ali jomolu tala, ali tenku. Ali tenkuŋ, billahi ali tenkuŋ. Nte be kuu kendoo ke kaŋ moolu ye, ŋa n na haajoo bee tu jee, n be moolu maakoyi la, moolu la haajoo la. Alhamdulillah, kabiriŋ ŋa Allah subhanahu wa ta'ala tentu baake, kabiriŋ ŋa a commencé fo bii, moo nene maŋ taa a ye muru naŋ, a ko n ye ko i ye miŋ ke n maŋ a je. Alhamdulillah, ŋa Ala tentu wo to baake. Bari kuu kiliŋ bi jee miŋ ye a loŋ ko ŋa warning dii nuŋ last time, anduŋ wo kuu kiliŋo le be keriŋ. Diyaamoo be siyaariŋ jiilankoo, jiilankoo. Ŋa ɲiŋ kalamuta, labaŋo niŋ doolu be siiriŋ jiilankoo, jiilankoo. Bari niŋ i ye a je nte maŋ diyaamu, n buka tariyaa diyaamu, ka diyaamu. Kabiriŋ ŋa warning dii, ŋa a fo le hani n na yele kiliŋo, niŋ miŋ bota yele kiliŋo, wo le daa be jee. Niŋ luŋ wo luŋ kuwo fintita, ŋa a kono jiibee, i bi jee. Nte kabiriŋ wo luŋo nte meeta je koteke de. Niŋ n be a frappé la rek, n ka ali bee le mix ɲoo la. Nte moo spare la de. Nte buka worry wo la. Duniyaa de niŋ i siita i ko moolu te a fo la i ma faa faŋ, wo le fesiyaata. Bari dinkuruŋo aniŋ ɲaamaatoo moolu buka kuu fo wo ma de. Niŋ moolu ka a fo i ma, a ka nte kontaani le, fo ali ye a loŋ ne, fo ali maŋ a loŋ. Yes. Haa, niŋ i ye a noo, ali a fo ko ate le tilimbaliyaata Gambia bee ti, ali la haajoo lemu. Bari ŋa a loŋ ne ko, moo ti jee miŋ ye a loŋ ko, i ye dadi kama payipoo dii i la, i ye a saba, i ɲaa ye miniŋ, i ye loo jiilankoo ɲaato, i ko i be kuma fuuriŋo fo la n ye, kabiriŋ wo luŋ ne i be jutu la i faŋ na, hani i danta ko bantaŋ suŋo. Wo koyita n na le fer. N maŋ doo taa loŋ, ŋa n taa le loŋ, ka n taa le fo. Bii le siita, n be jutu la ɲoo la, bari Brikama rally, ali ŋa ɲoo ɲininkaa. APRC la Brikama rally. Kabiriŋ a duuta, ali ŋa ɲoo ɲininkaa. Bari nak, I'm not sparing anybody. No stone unturned. Bere ti jee n be meŋ bula la, ka a bee tontoŋ. It's either i be ke la kendoo le ti. Ali buka korosiroo le ke. Bari hani miŋ ye a jawu maa fo nte ma, lookuŋo bi ka timma, i maŋ niikuyaa soto. Ali maŋ tara wo le korosi kaŋ. Ali tenkuŋ, n bi ka moo tooɲee. Moo wo moo ye loŋ, a ka a loŋ ne ko ɲiŋ bi ka moo tooɲee. Ali tenkuŋ. Dukare ŋa ali daani, ali tenkuŋ. Fondinkiyolu lemu. Look at them, very young. They still have a future. Bari nak, i niŋ moo miŋ benta a daa kono be faariŋ tep ɲiŋ kesoolu la, jenke a ye, i ye a bula a ye taa a la haajoo la. Duniyaa moolu taamaɲaa maŋ kiliŋ, i ka doolu je wolu ka jii bulubaasiŋo le kaŋ, doolu se jii maraasiŋ kaŋ. Niŋ doolu bi taa, wolu be jimila le, niŋ doolu bi taa, wolu bi taa niŋ sisoolu la. Duniyaa moolu, i keeɲaalu maŋ kiliŋ, niŋ Ala ye kuwolu sumaŋ a ye i laa ɲaama, ali i bula i taa wo ɲaama. Ali buka ali faŋo le, ali maŋ tara korosiroo la rek. N maŋ balaŋ de ka sii dulaa to ka n na kuma jawoo fo. Wo is fine. Go on. Muŋ ne ye a tinna n maŋ worry jee la baake? Because nte ŋa a loŋ ne ko miŋ bee ka ŋunu ŋunu a ka haw, haw, haw. Moo kiliŋ ye a tara i ye a juubee. Bari niŋ ite ye a ke, nte ŋa a ke, ŋa n koo dii, hani nte la dendikoo muta la faŋ a te wo wati la. Ali ŋa tenkuŋ. Niŋ politikoo naata, ŋa taama niŋ politikoo la. Politikoo koolaa bee Gambia diŋ kiliŋ. Atolu le political segregation o samba naŋ, fo a ye a saabu ali niŋ moolu kuyaata. Political segregation o le ye ɲiŋ samba naŋ, ali ye ali daa bo moolu la kuwo to. Because moolu be miŋ to, ali maŋ tara wo to. Ntolu duŋ ɲaa ye tooɲaa la je, m be faa la wo le to de. Ka a fo ko personal interest le be a tinna la, tooɲaa be laariŋ daamiŋ moo te a fo la. Walla nte ka a soto jaŋ ne, niŋ miŋ ko i be tooɲaa fo la jee, it's a problem. It will not work. Niŋ ali ye system o samba naŋ Gambiyankoolu maŋ daliŋ miŋ na, ali ko ali be wo dundi la moolu kaŋ, wo le ye ɲiŋ mantooroo samba naŋ bii Gambia. Bari niŋ ali hakiloo be a kaŋ, a maŋ mee baake m bota diyaamu kaŋ jaŋ, hani ɲiŋ virus, duniyaa moolu ka miŋ wuuri teŋ, virus, virus, coronavirus, coronavirus, ŋa a fo ali ye ne, n ko ali ye ko m maŋ a fo ko a maŋ soto, bari Gambia jaŋ, niŋ a dunta naŋ jaŋ, Ala maŋ tanka la a si moo baŋ. Tubaabudu, i la jaaraɲaa le improve ta ntolu taa ti. A advance ta ka tambi ntolu taa ti. Muŋ ne ye a tinna wolu maŋ a control noo? Ntolu la jaŋ, ntolu le be a control la. Duniyaa kuu wo kuu fintita a ka taama hakiloo le la. Woto hakiloolu a kummaayaata baake, moo ka a miira janniŋ i be kuu ke la. Niŋ i ye a je n fintita naŋ puru ka naa ka diyaamu, jawolu le ye lalandiroo ke. Jawolu le ye lalandiroo ke, wo le ye n fintindi naŋ puru ka naa ka diyaamu. Bari, Ala la kuwolu ke. Kun fayakun mansoo, wo fanaŋ be jee le a be a la kuwolu ke la. Kun fayakun mansoo be a la kuwolu ke la. Ite ye i taa laa, Ala ye a taa laa, ite le be i foɲo la. Ali kana a baayi de, ali a dii a la. Ali a dii a la. A ye naa naŋ. A be n tara la jaŋ. Nte de m be jaŋ ne de. Anduŋ m be bee le ye jaŋ. A tuta i maarii le bulu, fo i ye a kendoo le ŋaniyaa, fo i maŋ a kendoo ŋaniyaa. Ntolu ŋa Gambia le je, m be loo la ka a je ko Gambia tooɲaa niŋ tiliŋo le be taama la. Miŋ be taama kaŋ bankoo kaŋ, moo bee le ye a je. Niŋ wo maŋ saata, ali ko moo maŋ ɲaŋ ka wo fo, atolu le tara tilimbaliyaa kaŋ moolu la, wo mu fambatandoo le ti. Wallahi, moolu si a saata. Muŋ ne ye a tinna ntolu be a saata la? Foloo, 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 ntolu ŋa a loŋ ne m bota diinoo miŋ bala, wo leŋ Isilaamoo ti. A ye miŋ fudi, wo leŋ tooɲaa ti, a be looriŋ wo le kaŋ, wo le ka a samba, a be laariŋ wo le kaŋ. Niŋ a tara ko, atolu ye Isilaamoo le je, ali maŋ tooɲaa je, miŋ be a koto, aniŋ miŋ be a kaŋ, aniŋ miŋ ye a fudi, ntolu ɲaa ye wo le je, anduŋ m be a naafuloo bee le samba la, because miŋ ye diinoo jindi ntolu kaŋ, a ye a samba naŋ wo le ɲaama. Niŋ atolu be a talaa la, ali a talaa, wo tuta atolu le bulu. Moofinkundaa society baluwo, faliŋ baalu le ɲanta ke la jee. Bii, wo le ye moofinkundaa batandi. Ɲoo diŋ noomoo loŋ, ɲoo baadiŋ noomoo loŋ. Ite be miŋ na kumoo fo kaŋ, walla i be miŋ na kuwo nooma suutoo tiloo, i faŋo korosi, i ye wo korosi, fo ite niŋ wo kilinta le, walla ali kaaɲanta le. Mandinkoolu ko i faŋ loŋ maŋ kendendiri ti, niŋ i ko i faŋ loŋ i ka i yaamari le. Bari i faŋ loŋ niŋ i ye a fo miŋ ye bii jamaanoo, ate ka a je le ko a be keloo ke la, ɲiŋ te kele kuma ti. Bari ali ŋa taa de, Gambia, m bee be a je la ɲoo ɲaa la le. Gambia, m bee be a je la ɲoo ɲaa la le. Miŋ be keeriŋ Gambia de, bee le ye a je. Bee le ye a kalamuta. Bari nak, jelu le be finti la ka a je ko, kunuŋ, i ye a jawumaa le fo, bii m be finti la ŋa tuubi? Jelu loŋ? Miŋ ye a jawumaa fo nuŋ kunuŋ, wolu siyaata. Bari jelu le fintita naŋ ka a je ko, haa, ntolu ŋa miŋ ke m maŋ a ke kuu, nduŋ na diinoo ye miŋ fo wo le ɲiŋ ti ko, niŋ i maŋ a ke kuu, muru i ye i faŋo seyi. Jelu le muruta naŋ ka i faŋo seyi? Anduŋ hani fo bii wolu ka i faŋo kumandi ko itolu mu diina dunkeelu le ti, diina jumaa? Ali ɲanta ali faŋo korosi la ali la daajikoo to le. Because Kiilaa ɲimmaa alayhi salatu wassalam ko, niŋ i ka sali, i la saloo ka muta ko a ka daaji ka faliŋo le ke. Saayiŋ duŋ ate le tooɲindiroo ke. Ali maŋ muru moo kaŋ, ali ye miŋ tooɲee ka a boloo seyi. Ali la saliɲaa problemoo bi jee de, nte si wo garanti noo le. Kiilaa la kumoo le, nte la kuma nteŋ. I ye moo tooɲee, i maŋ muru a kaŋ ka a yitandi a la ko ŋa i tooɲee. Ali ye President Jammeh tooɲee. Hani fo bii, ali ko, ali be wo mooriyaa kiliŋolu la ka a je ko a niŋ a jaati ye duŋ ɲoo la. Dukara ali dahaa. Ali ŋa ɲaatiliŋ miŋ be Gambia samba la ɲaato puru dindiŋolu siniŋ saama. Bari nak, daaji ka siifaa miŋ lafita duŋ na Gambia, niŋ wo dunta Gambia, a be jamaanoo faŋo le duŋ na ɲoo kono, a be jamaanoo tiɲaa la le. Bari nak, jumaa le foloo ɲanta loo la ka balaŋ jee la, wo lem bankoo fondinkeelu ti. Kuu wo kuu niŋ a naata hani Islam diinoo to, fondinkeeyaa kummaata baake. Fondinkeeyaa maŋ ɲaŋ ka ke yantaŋ kenseŋo ti, i be kidi la, i bi taa, i bi naa. Wo le ye a tinna niŋ ŋa fondinkee je miŋ ka a fo nte daa te politics kono, i la kuwo ka n miira baake. Fo i ka moolu le neenee, fo i be i faŋo le neenee kaŋ. I daa te politics kono, bari i buka luwaa sawu. Anduŋ luwaa duŋ a safeeta through political way le la. Moolu ye kartee fayi dipiteelu miŋ ye tara sii jee, fo kartee fayoo ka ke muŋ ne kono, ŋa politikoo le, wo dipiteelu le wo luwaa safe naŋ. Ite buka wo luwaa sawu de, i ka a fo moo le maŋ tara politique kono. Ite politique kuwo ite daa te jee. I be jumaa le neenee kaŋ, i faŋo loŋ baŋ fo? Ali ŋa maakuu. Bankoo fondinkeelu, ali ŋa lafi ɲoo la. Ali ŋa tooɲaa je. Ali ŋa soŋ tooɲaa la. Niŋ daajikoolu falinta, saayiŋ, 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 bankoo la kuwo bee be faliŋ na. Ɲiŋ saasaa miŋ ka wuri wuri teŋ, toolom doroŋ, saayiŋ, saayiŋ, ali be a je la a deyita. Taa waati te a la faŋ. Bari nak, miŋ mu dewutaa ti, wo le ɲiŋ ti ko bee le ɲanta buloo kafu la ɲoo la. Moo wo moo ye a loŋ ko i baadiŋ be taama dulaa. Ŋa suuta siinoo talaa, ŋa n buloo laa Allah subhanahu wa taala ye. Ali maŋ tara korosiroo la miŋ be laariŋ tubaaboolu kaŋ, i ye miŋ tabi moo fiŋolu ye. Allah subhanahu wa taala ye wo le sika a jurumee kuŋolu kaŋ. I ye kuu jamaa le tabi n kamma. I ye ŋaniya jamaa le soto moo fiŋolu kamma. Bii, itolu lelu be faa kaŋ ko Siiseelu. Gambiyankoolu, Senegaleelu ye ŋaniyo miŋ soto atolu ye, ka miŋ ke ali la, Allah subhanahu wa taala ye wo le jindi i dammaalu teema. Senegal soojaroolu niŋ i la civilianolu dammaalu lelu be ɲoo la. Ka ɲoo lipa, ka ɲoo monki daasindi, ka ɲoo buutee. Miŋ be keriŋ Senegal fo kayiroo loŋ. Ali ko democratic bankoo. Ali ko ali ka Senegal le sinfaa nooma, ko démocratie le bi jee. Moo fintita ka taa a la haajoo la. Niŋ démocratie ali ka miŋ wuri, wo le ɲanta tara la jee. Niŋ moo fintita ka taa a la haajoo la, hani kuraŋo be bankoo kaŋ, a bula a ye taa, because démocratie le ye a futi, ko a ye right soto le ka taa. Wo le ɲiŋ ti ko bee ɲanta tara la i faŋo le bulu. Ali ye kartee fayi wo le. I ye kartee fayi wo le. Saayiŋ i ka finti ka i la civilianolu lipa. Ali ye a miira ko wo beteyaata puru mansakee ye. He is coming down. Gambiyankoolu, ali kana soŋ i ye ali neenee. Niŋ mansakee sonta i ye a neenee, civilianolu kana soŋ i ye a neenee. Miŋ be keriŋ bankoo kaŋ bee le ye a je. Bari nak, Ala, niŋ a be a la kiitiyo kunti la, a ka foni le de. Wo le ye a tinna joŋo la kuwo bee mu kee kuwo le ti. Kana tooɲendiri ke. Senegaleel ye miŋ ŋaniya ntolu ye, wo le bonta i dammaalu kuŋ kaŋ. I fele ka ɲoo buutee. I dammaalu lelu ka a boyi ɲoo kaŋ. Kuu koleŋ baa le be Senegal de. Be pare bii, i ye daa loo Gambia kaŋ ɲaamiŋ, Gambia, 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 Gambia. I maŋ a je la wo tele kiliŋo corona be kacaa kaŋ jee. Ntolu Gambia m be sefiriŋ doroŋ. Mansakee le lafita kodoo la, a niŋ a la moolu rek, i be n disturb kaŋ. Bari itolu faŋo ye a loŋ ne miŋ be keriŋ. Baadiŋolu, ŋa ali tentu, ŋa ali jayi, ka kontaani ali la kuwo la baake. Alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin. Buloo be mutariŋ baake le, bari niŋ Ala sonta m bi naa muru la naŋ ŋa kacaa kote ke, insha Allah, ali niŋ ali baadimmaa le mu Jammeh Jiilankoo Jato. Ka a fo ali ye ko assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Assalamu alaikum, baadiŋ forumoo moolu, nte loŋ Jai Mane. Ala mansoo niŋ a la kiilaa niŋ a la saayiboolu barakoo to. Gambia. Niŋ wo te waatoo doo bi jaŋ kuwolu ka kawakuyaa a teŋ Gambia bankoo kaŋ. N ko n naata teŋ video doo le je, a be circulate la teŋ social media. Ate social media. Ate ye UDP kadindiŋ kulu baa, Dabo fele presoo fo la, Dabo fele presoo fo la, Dabo fele feŋ ko. Bari ndeysaan. Jamaa be duniyaa baluwo kono, wolu buka kuu koroosi. Jamaa bi jee, i be duniyaa baluwo kono, bari i buka kuu koroosi. Dabo be presoo fo la, Dabo, bari Dabo be presoo fo la muŋ ne kaŋ? Ali be wo dulaa le ceki la, waraŋ ali be wo dulaa le koroosi la. Ala la dinkiraa, moo buka tuluŋ ke wo to. Allahu taala la dulaa to, moo buka tuluŋ ke wo to. Ali a juubee, Dabo be presoo fo la. A be presoo fo la mintoo, waraŋ a be presoo fo la muŋ ne kaŋ? Because Dabo be sali basoo le kaŋ, a be presoo fo la sali basoo le kaŋ. Duŋ, Ala duŋ ye muŋ fo nuŋ, a ko, a ka ate la batu dulaa, a la batu feŋolu, wolu ɲanta tara seneyaariŋ ne. Wolu ɲanta ke la dulaa ti, dulaa muŋ ye a loŋ ko wolu ɲanta sutura la ka tara tankariŋ. Tulunkoo maŋ ɲaŋ na maabee la wo to. Press up, niŋ i ye a juubee, a bee mu tulunkoo le ti. Press up, a bee mu tulunkoo le ti. Because Ala ye ɲiŋ fo, a ko, dulaa fula Ala ka tara wo le to. A ka sabati wo le to. Foloo, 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 Ala ka sabati hadamadiŋ jusoo le kono. Hadamadiŋ jusoo be daameŋ, Ala ka tara sabatiriŋ jee le. Fulanjaŋo mintoo ti, a la batu dulaa, Allahu taala ka tara sabatiriŋ jee le. Bii niŋ Dabo le be kontaanoo duniyaa la ɲiŋ tarankoo niŋ duniyaa la ɲiŋ tuluŋ fuuruŋ niŋ duniyaa la ɲiŋ kuu kenseŋ. Niŋ wo le ye Dabo taa, Dabo ye naa loo sali basoo kaŋ, a ka ate be tuluŋ na wo to. Ala la dinkiraa senoo, Dabo be tuluŋ na wo to. Caw, ɲiŋ kuwo si moo kijoo fara de. N na wo faa Burama Diba. Wo le be a konte kaŋ, wo le be a fo kaŋ 1, 2, 3, 4. Niŋ i ye i miira Dabo faŋo na kuwo, niŋ i ye i miira Dabo la kuwo faŋo na, kuwolu tiɲaata Dabo bulu le. Kuwolu tiɲaata a bulu le. Because niŋ i naata wuloo to, Dabo faŋo dimmaa le Burama Diba ti, a diŋo loŋ. Niŋ i ye taarikoo juubee, niŋ i ye a je nte Njai Manneh n ka a fo Burama Diba ye ko, niŋ i ye a je n ka a fo a ye n faa. Because Dabo a maŋ ke a la dindiŋ teeroo ti de, a maŋ ke a la, a faa, Dabo be a faayaa karoo la. I maŋ a je wo le nte ka a fo Burama Diba ye ko n faa. Bii niŋ Dabo be ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, Dabo diŋo, Dabo niŋ wolu loŋ taaɲoo ti, a niŋ wolu loŋ tuluŋ kuu keɲoolu ti. Ke a kuwo ɲanta moo kijoo fara la bankoo kaŋ de. Bari, niŋ i ye a fo, fellonbaloolu, ate UDP n ka dindiŋ kulubaloolu, niŋ i la i soo ko UDP nkoolu. Niŋ i ye a fo, i si a moyi i be karaba karaba la naafiki, bari ali buka kuu koroosi. Ala la, i ka Ala batu dinkiraa muŋ to, tuluŋ kuu buka taa wo to de. I ka Ala batu faanoolu muŋ na, waraŋ dunfeŋolu muŋ na, waraŋ salibasoo muŋ na, tuluŋ buka ke wo la de. Bari niŋ i ye a fo diina lonbaloolu, waraŋ munnu ye a loŋ ko i maŋ Ala kuu loŋ, i maŋ Ala loŋ. Because i te Ala loŋ noo la niŋ i maŋ a loŋ, niŋ i maŋ a batu. Because niŋ i ye a moyi i be Ala batu la, i ye a loŋ. So, i te Ala batu noo la, i maŋ a loŋ. So, ɲiŋ ne keta UDP n ka dindiŋ kulubaloolu la problemoo ti, bari Ala la dinkiraa to moo buka tuluŋ kuu samba wo to, waraŋ Ala la dinkiraa, i be Ala batu la feŋolu muŋ na, moo buka tuluŋ kuu samba wolu kaŋ de. Duniyaa fo i si koroosiroo ke, fo i si taarikoo le fahaamu, fo i si fahaamoo soto taarikoo kono. Because ate Muhammad Mustafa keta jamaanoo la. Kendiŋo ka sali feŋolu muŋ ti, a ka sali feŋolu muŋ ti, fentayaa, a ka sali feŋolu muŋ ti, niŋ a pareeta niŋ boroolu ka taa feŋolu mundi wurankuŋ ke, ka a dii a la musoo la, a la musoo fanaŋ ye sali. Because a feŋolu ɲiŋ te ke a la property keyaa. Because i ka Ala batu feŋolu muŋ na, i buka tuluŋ wo feŋolu na. Bii niŋ Dabo le be looriŋ duniyaa la diyaa aniŋ kufaŋo, Dabo naata wo taa Jawara, Dabo be looriŋ sali basoo kaŋ. Daabo ka a tuluŋ ke kuwo le ke sele basoo kaŋ. Kewo ɲiŋ ɲanta moo kijoo fara la de. Daabo siyo be daamiŋ sanji 80 niŋ feŋ. Je, Daabo ye duniyaa muta hani bii ka duniyaa laa kunta, a ko duniyaa be diyaariŋ ne doroŋ. Ka a faŋ muta fondinkewo ti. A be duniyaa cuura la doroŋ. A diŋolu futa wo ne, a niŋ wolu be duniyaa cuura la doroŋ. Kewo, wo ne ye a la fo Daabo ye sabari. Bari munnu fanaŋ ka Daabo yaamari de, ali ɲanta Daabo peke peke la de. Ali ɲanta Daabo peke peke la, ali ɲanta diyaamu la Daabo ye de. Je, sali basoo kaŋ. Daabo ye kontaani fo a ka taa loo sali basoo kaŋ, fo ate ka taa tuluŋ ne ke sali basoo kaŋ, press up. Because a bee mu tuluŋ ti. Duniyaa kuwo loŋ. Allahu akbar. Bari Daabo fanaŋ hani moo maŋ a fo a ye, Daabo fanaŋ ɲanta a kala, a ɲanta a loŋ na le hani moo maŋ a fo a ye, a la keebaa be position muŋ to, a fanaŋ ɲanta wo loŋ na le de. A maŋ ɲaŋ ne bula la dindiŋolu fee de. Allahu akbar. Wo le la hadamadiŋo ɲanta saamaŋ, i ɲanta saamanseeroo loŋ na, saamanseeroo. Niŋ saamanseeroo loŋ, i buka bataa de. Allahu akbar. Bari ɲiŋ kuwo keta kaawa kuwo ti bankoo kaŋ jaŋ. Daabo. Wo to Ala baraka baake ate baadiŋo forumo Montana Njai Maana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. N baadiŋ forumo moolu. Ok. N naata naŋ koteke. Suleiman Dramé, ŋa alu bee kontoŋ, ali too niŋ ali kontoŋo la. N be meŋ analyse kaŋ, wo le keta coronavirus la kuwo ti. Adama Barrow le ye a ɲaa kaasi, a ye a ɲaa kaasi fo coronavirus dunta n na bankoo kaŋ. Bari saayiŋ teŋ n baadiŋ Gambia diŋolu, n bee ɲanta n faŋ ɲininkaa la meŋ na. Ŋa a loŋ ko corona ka janjaŋ ne, a la janjaŋo tariyaata. Bari meŋ mu ɲininkaari taa ti, wo le mu ntolu la mansakundaa meŋ be n na bankoo kaŋ, i ko kabiriŋ corona dunta Gambia kono aniŋ bii teema, itolu ye moo meŋ jaatoo control ka a loŋ fo corona be i la le baŋ fo a te i la, wo kaaɲanta 137. Ali i lamoyi janniŋ kende kede, n baadiŋ Gambia diŋolu, n lafita ɲiŋ audio mu ɲininkaaroolu ti. Anduŋ n lafita ɲiŋ ye janjaŋ, niŋ ali si a kii noo hani journalistolu ye, panelistolu ye, mennu be Facebook, mennu be radio to, mennu be TV, a beteyaata. Because ɲiŋ question n lafita le a ye answer. Anduŋ Gambia diŋ wo Gambia diŋ ɲanta i faŋ ɲininkaa la ɲiŋ ne la. Corona mu saasaa le ti miŋ ye a loŋ ko a ka tara moolu ti 14, ite maŋ a loŋ ko a be i la. Masiŋo le ka a tandi fo kuuraŋo ɲiŋ be i la, fo kuuraŋo te i la. Wo masiŋo faŋo fo a be ntolu yaa la baŋ, m maŋ a loŋ. Because niŋ a be i yaa, mennu tambita airport la, anduŋ i ko ntolu ye ne moo wo moo ka jii airport to, niŋ i ye a je i maŋ lafi ka airport soroŋ. Moo wo moo ka jii airport to, i be i baloo jaatoo jiibee la, i ye a loŋ fo kuuraŋo ɲiŋ be i la fo a te i la. Silaŋ moolu mennu tambita jee niŋ kuuraŋo ɲiŋ meŋ be ko Bangladesh, anduŋ a jiita airport to, anduŋ moolu le bota mennu ka i bala jaatoo jiibee ka a loŋ fo kuuraŋo be i la fo a te i la. Muŋ ne ye a tinna i maŋ a loŋ ko Bangladesh ɲiŋ kuuraŋo be wo la le? Muŋ ne ye a tinna i maŋ a loŋ musoo meŋ bota naŋ Angleterre niŋ kuuraŋo jee, muŋ ne ye a tinna i maŋ a loŋ ko kuuraŋo be wo la, niŋ a ye a tara tooɲaa tooɲaa masiŋolu be itolu bulu ka moolu bala jaatoo jiibee ka a loŋ fo kuuraŋo be i la fo kuuraŋo te i la, n baadiŋ Gambia diŋo? Ali i lamoyi jaŋ kende kede. Niŋ n bota wo to, bankoo meŋ kaŋ moo miliyoŋ 2 be jee. Moo miliyoŋ 2 wo le be bankoo kaŋ, Gambia kono, niŋ n be a mix la, n ka a fo 2 million people, or one and a half, or moolu ka a fo la 1.6, moolu bee ka a fansu miiroo, bari niŋ i be a siyandi la, i ye a siyandi, i be a loŋ na ko moo miliyoŋ 2 Gambia maŋ tambi wo la. Bari bankoo meŋ kaŋ moo miliyoŋ 2 be jee, saayiŋ, niŋ ite ye moo 137, ite ye wo dammaa le wisite, ite ye wo dammaa le bala jaatoo control, ite ye wo dammaa le bala jaatoo jiibee ka a loŋ fo corona kuuraŋo ɲiŋ be a jaatoo kono, fo a te a jaatoo kono. Saayiŋ moo miliyoŋ 2 kono, niŋ i ye moo 137 bondi wo to, moo jelu le tuta moo miliyoŋ 2 ɲiŋ kono? Wo moo miliyoŋ kiliŋo niŋ wo moo toolu maalu mennu bee tuta jee, moo miliyoŋ kiliŋo, moo 899,999 meŋ tuta kooma. N baadiŋ Gambia diŋolu, n be a loŋ na ɲaadii le ko corona be wolu la fo corona te i la, niŋ mansakundaa maŋ dokitoroolu samba i ye i bala jaatoo jiibee? Ntolu lafita ka Gambia mansakundaa ɲininkaa meŋ na, wo le mu, luŋ wo luŋ, ala luŋ wo luŋ, itolu ka moo jelu le bala jaatoo wisite, ka moo jelu le bala jaatoo jiibee, ka moo jelu le bala jaatoo control, ka a loŋ fo corona kuuraŋo be i la fo a te i la? Because a be duniyaa banku wo banku kaŋ, a ka ke wo le ɲaama. Luŋ wo luŋ niŋ fanoo keta, ka taa moolu le yaa, mennu ye a loŋ ko i maŋ a loŋ fo a be i la fo a te i la, i ye i bala jaatoo jiibee. Niŋ i ye a jiibee, a si a moo ye resultolu jiibee, i ye a loŋ fo kuuraŋo ɲiŋ be i la fo kuuraŋo te i la. Niŋ i ye i bala jaatoo jiibee bii, i ye a wisite bii, i naata lopitaanoo to, a si a moo, masiŋo ye a jaabiroo yitandi i la ko fo kuuraŋo ɲiŋ be ite la fo a te ite la. Bari ntolu la bankoo bee kaŋ moo miliyoŋ 2 be daamiŋ, itolu ye moo 137 dammaa le bala jaatoo control. Ɲiŋ moo toomaalu mennu tuta kooma, ntolu be a loŋ moo miliyoŋ 1 niŋ talanteemoo niŋ feŋ mennu tuta kooma, ntolu be a loŋ ɲaadii le fo kuuraŋo be wolu la fo kuuraŋo te wolu la? Wolu faŋo be a loŋ ne faŋ ɲaadii le fo kuuraŋo be i la fo kuuraŋo te i la? Niŋ mansakundaa maŋ tara i bala jaatoolu control kaŋ, niŋ i maŋ tara i wisite kaŋ, luŋ wo luŋ, kodoo meŋ be janjaŋ kaŋ, i ye wisite masiŋ jelu le saŋ, i ka moo jelu le wisite tiloo kono? Bari ŋa meŋ moyi news to, ŋa meŋ moyi kibaaroolu to, Minister of Health aniŋ a la moolu bee ka meŋ fo moolu ye, wo le mu ɲiŋ ti ko Gambia muumeo bee to le moo 137 dammaa le bara jaatoo jiibee ka a loŋ fo kuuraŋo be i la, fo kuuraŋo te i la. Wo moo wolu kono le i ye a loŋ ko a be moo saba la. Ɲiŋ toomaalu doolu be jee wolu maŋ feŋ ke, i ye doolu samba quarantine. Bari m be meŋ na, meŋ faŋo mu ɲininkaari taa ti, wo le mu tili wo tili mansakundaa ka moo jelu le bara jaatoo control ka a loŋ fo kuuraŋo ɲiŋ be i la, fo a be janjaŋ kaŋ ne baŋ, fo a maŋ tara janjaŋ kaŋ? Hani moo kiliŋ. Tili wo tili i ka moo jelu le, saayiŋ ite be muŋ ne ke kaŋ, n na kodoo meŋ be i bulu, i ye masiŋ jelu le saŋ? Mennu be santoolu to, i ye muŋ ne samba santo to lopitaanoolu to puru ka a jiibee fo kuuraŋo ɲiŋ be jee le? Mennu be Badibu, Jarra, Kiang, muŋ ne be keeriŋ jee? N na bordaalu to, muŋ ne be keeriŋ jee? M baadiŋ Gambia diŋolu, this is very serious. Kuuraŋo be ntolu la bankoo kaŋ ko ɲaa, a be moo saba dammaa le la, moo fuloo kendeyaata, kiliŋo faata, saayiŋ a tuta moo kiliŋ dammaa le la. Bari bankoo bee be sorondiŋ, i ko i ye bankoo soroŋ muŋ ne la? Kuuraŋo ɲiŋ na siloo. I maŋ tara moo bara jaatoo jiibee kaŋ fo kuuraŋo ɲiŋ be janjaŋ kaŋ, fo a be moo kuta le la baŋ, fo a be moo koto le la baŋ? Because duniyaa, nte be Italy bankoo le kaŋ, duniyaa bee ye a loŋ ne ɲiŋ kuuraŋo ye meŋ ke Italy bankoo kaŋ. Bari a be luŋ wo luŋ niŋ moolu, dokitaroolu wulita jaŋ soomandaa, mansakundaa ye moolu le wuli, mennu ka taa yaayi yaayi, dulaalu le be i bulu, minnu ye a loŋ ko kuuraŋo ɲiŋ be, maybe i la miiroo to a be wo maafaŋo la, bari luŋ wo luŋ i si a fo ko luŋ wo luŋ ka moo wuli 10 ka wo le bara jaatoo control ka a jiibee fo saasaa ɲiŋ ye i soto fo a maŋ i soto. Niŋ a maŋ meŋ soto, ite kuŋo ye sumaayaa, niŋ a ye meŋ soto, i ye naa ite nooma, i ye a tandi kuuraŋo ɲiŋ be i la le, ko i niŋ moo maa ɲoo la, i niŋ meŋ suutiyaata ɲoo la, i niŋ meŋ buloo dii ɲoo la, i niŋ meŋ domoroo dii ɲoo la, i ye wolu bee kafu ɲoo ye, itelu fanaŋ bee bara jaatoo jiibee janniŋ kuuraŋo ɲiŋ be janjaŋ na duniyaa kono. Bari ntolu la mansa maŋ tara ɲiŋ ke kaŋ, m baadiŋ Gambia diŋolu. Saayiŋ m be a loŋ na ɲaadii le kuuraŋo be meŋ na, niŋ kuuraŋo temeta, niŋ ite maŋ taa moolu bara jaatoo jiibee? Kuuraŋo meŋ ye a loŋ ko a ka tara ite faŋo la tili 14 i buka a loŋ. Masiŋo ka i control, airport to meŋ tambita jee, masiŋo ye i control, niŋ kuuraŋo tambita, masiŋ tiyolu maŋ a loŋ. Silaŋ bankoo bee kaŋ moo miliyoŋ 2, i ko ite moo 137 dammaa le control. Ɲiŋ toomaalu mennu be jee, wolu ye a soto le baŋ fo i maŋ a soto? Ntolu be a loŋ na ɲaadii le ko i ye a soto le fo i maŋ a soto, niŋ i maŋ taa ka i control? Ntolu la health minister be muŋ ne la? N na mansakundaa be muŋ ne la, i ye i daa bondi? Gambia diŋo, ali ye a je i ye ɲaa kaasara la koteke. Adama Barrow ye a ɲaa kaasara la niŋ kuuraŋo dunta bankoo kaŋ. Saayiŋ kuuraŋo jaara waatoo siita, a ɲaa kaasara la ka a jiibee fo kuuraŋo be i la, fo kuuraŋo te i la, mansakundaa maŋ tara feŋ ke kaŋ jee. Miliyoŋ 500, over $1 billion, meŋ dunta Minister of Health account kono. Hani bii m maŋ feŋ loŋ jee, moo maŋ a loŋ kodoo be ke ɲaadii le, moo maŋ a loŋ muŋ ne be, mansakundaa ignore you. Ɲiŋ mu n na short analysis olu ti, meŋ ye a loŋ ko n lafita n ye futa doctor, especially n na journalist olu ma, aniŋ n na analysis olu, moo wo moo ye ɲiŋ soto a la siyaa. N na ɲininkaaroo mu meŋ ti, wo le ɲiŋ ti ko, Minister of Health ko, walla mansakundaa la moolu ko, Gambia muumeo bee, itolu ye moo 137, ko i ye wo dammaa le bara jaatoo jiibee ka a loŋ fo kuuraŋo be i la, fo kuuraŋo te i la. Wolu kono moo saba ye a soto, kiliŋ faata, fuloo kendeyaata, kiliŋ be jee. Walla moo naani le ye a soto. Kiliŋ be jee, i be wo jaara kaŋ hani bii. Fuloo kendeyaata, kiliŋo banta. Saayiŋ m be meŋ na, moo 137, ite ye wolu control moo miliyoŋ 2 kono. Wo moo toomaa mennu tuta jee, fo i ye wolu control le baŋ hani? Saayiŋ i be a loŋ na ɲaadii le jumaa le maŋ kuuraŋo soto, aniŋ jumaa le maŋ kuuraŋo soto? Ite be i la moolu tanka kaŋ ɲaadii le? Tiloo kono banku wo banku ŋa a loŋ, banku doo be a fo la tiloo kono ka moo 10000 le control. Doolu be a fo la moo 20000, doolu be a fo la moo 15000, doolu be a fo la moo 2000, 3000. Ntolu la bankoo kaŋ i buka moo control. Biriŋ kuuraŋo daata kari jelu saayiŋ, itolu ye moo 137. N ko, m baadiŋ Gambia diŋolu, muŋ na m be n faŋ bulu le baŋ? N na bankoo ka taa ɲaadii le, ali nte n faŋ ɲininkaa la baŋ? Adama Barrow ye a ɲaa kaasi moo la, a be waafi kaŋ. A be tuluŋ kaŋ moolu la, a be business kaŋ. Bari ɲiŋ mu ɲininkaari taa le ti de. Mansakundaa ɲaata a fo la ntolu ye ne luŋ wo luŋ itolu ka moo jelu le bara jaatoo control puru ka a loŋ fo kuuraŋo ɲiŋ be i la fo a te i la? Ŋa moo bee kontoŋ niŋ kontoŋ, ali la baadiŋmaa Sulayman Drammeh. Assalamu alaikum. Wa alaikum rahmatullah. Forum moolu, ŋa ali maa nene Gambia diŋo, ali m bee ŋa n faŋ ɲininkaa ɲiŋ na, ŋa mansakundaa ɲininkaa la, anduŋ ŋa journalistolu ɲininkaa la, anduŋ ŋa jaabiroo soto a la. Atolu mennu be tubaabu duwaalu kaŋ, n na kumoo moyi la. Luŋ wo luŋ ali ka a moyi ali la bankoo kaŋ ne, mansakundaa ye moo jelu le bara jaatoo control? Hani meŋ maŋ ke Afrique tubaabu duu kono ti, hani Afrique bankoolu kaŋ. Luŋ wo luŋ mansakundaa la dookuulaalu ka taa le ka a jiibee moolu mennu maŋ saasaa soto ka i bara jaatoo ɲiŋ control, ka a jiibee a be jumaa la, aniŋ a te jumaa la. Ntolu be bankoo meŋ kaŋ, i ka a fo i ye ne luŋ wo luŋ ka moo 10000 ne bara jaatoo control puru ka a jiibee, moo kutoolu ka a jiibee fo kuuraŋo ɲiŋ be i la fo a te i la. Doolu be a fo la i ye ko moo 20000, bankoo doolu be a fo la i ye moo 15000, Germany be a fo la i ye moo 15000, bankoo doolu be a fo la i ye moo 3000, doolu be a fo la i ye moo 2000, doolu be a fo la i ye moo 4000, doolu. Bari ntolu la bankoo kaŋ, kabiriŋ kuuraŋo ɲiŋ dunta jaŋ niŋ bii teema, i ko i ye masiŋo soto meŋ ka moo bara jaatoo jiibee puru ka a loŋ fo kuuraŋo ɲiŋ be i la fo a te i la? Bari i ko kari kiliŋ saayiŋ wo niŋ se bii teema, i ko itolu ye moo 170, moo 137, itolu ye wo dammaa le bara jaatoo control. M be meŋ na, moo miliyoŋ 2 be bankoo meŋ kaŋ, niŋ ite ye moo 137, ite ye wo dammaa le bara jaatoo control. Moo miliyoŋ 1, aniŋ moo 900,000, aniŋ moo 99 meŋ tuta kooma. Ntolu be a loŋ na ɲaadii le fo kuuraŋo be wolu la, fo kuuraŋo te wolu la, niŋ i maŋ i bara jaatoo jiibee ka a loŋ fo kuuraŋo be i la, fo kuuraŋo te i la? M baadiŋ Gambiyanolu, let's stop joking. Ali ŋa n daa ke caahaandi n faŋo la, n na life be risk kono, mansakundaa ye n ignore, n fanaŋ faŋo be n faŋ ignore. Niŋ i buka moolu jaatoo control, i be a loŋ na ɲaadii le ko kuuraŋo be i la? Kuuraŋo dunta ntolu la bankoo kaŋ saayiŋ kari kiliŋ, moo miliyoŋ 2 bankoo meŋ kaŋ, ite ko moo 137 dammaa le bara jaatoo control. Ɲiŋ toomaalu meŋ i maŋ i control duŋ silaŋ, I be control kaŋ ne, i be plan la kaŋ ka i control puru ka a loŋ a be jumaa le, a niŋ a te jumaa le. Janniŋ i ka a janjandi bankoo bee teŋ. Niŋ i maŋ tara moolu control kaŋ, wo le ye a tinna ntolu la bankoo kabiriŋ kuuraŋo dunta jee, ko a be moo naani dambaa le, a be moo kiliŋ banta, a tuta ɲiŋ, Ala maŋ wo ke la, Ala maŋ tu la wo to, bari m be meŋ, niŋ i buka moolu control, m be a loŋ na ɲaadii le a be jumaa le, a niŋ a te jumaa le. Mansa kundaa ɲanta a fo la ntolu ye ne, luŋ wo luŋ, Minister of Health ɲanta a fo nte ye, i ka moo wuli jelu le bala jaatoo control puru ka a loŋ saasoo be yele la fo a te yele la. Luŋ wo luŋ ne mu wo ti, duniyaa bee kono ɲiŋ ne be keriŋ, luŋ wo luŋ i la moolu ka taa le ka moo kutoolu bala jaatoo control ka a loŋ muŋ ne be keriŋ. Ntolu la minister maŋ tara dookuu la, 500 million janjanta, moo maŋ a loŋ a be duŋ kaŋ daameŋ. Doctoroolu maŋ, oh, Gambia boy, bari ɲiŋ ɲininkaaroo m bee ɲanta m faŋ ɲininkaa la ɲiŋ ne la. I ka moo jelu le bala jaatoo control every day puru ka a loŋ fo kuuraŋo be, fo kuuraŋo te yele. Because moo 137, niŋ i ye wo dambaa bala jaatoo control moo 2 million kono. Silaŋ ɲiŋ toomaalu mennu tuta jee, m be a loŋ na ɲaadii le fo a be wolu la le fo a te yele la, niŋ i maŋ taa i ye i control. These people are joking with us. Ɲinnu be moolu feeyaa kaŋ ne, i be feeyaa kaŋ moolu la baluwo la, i be feeyaa kaŋ n na dimbaayaa la baluwo la, i be feeyaa kaŋ, i be n na bankoo put kaŋ in a risk. Ntolu buka malaria faŋo jaara noo, m buka ɲiŋ dimi jaara, niŋ i sinkata Sénégal, niŋ feŋ wo feŋ keta Gambia, i buka i jaara noo. Saasaa meŋ ka duniyaa moolu faa, a be duniyaa moolu mennu ye a loŋ ka kuu kaŋo bee jaara noo, ntolu buka meŋ jaara noo. Wo saasaa be wolu jaakalindi kaŋ, a be ntolu la bankoo kaŋ, n na moolu be feeyaa kaŋ ne, ntolu buka feŋ jaara noo. Ka taa moolu bala jaatoo control ka a loŋ saasaa be jumaa le, a niŋ a te jumaa le, i be a je la niŋ a be meŋ, i ye wo jamfandi moolu la, janniŋ a kasawundi moo doolu la. I maŋ tara wo fanaŋ ke kaŋ. Moo 137 dambaa, moo 2 million kono, ite ye wo control kari kiliŋ kono. Ntolu la fo, jumaa ɲaa le be dookuu, fo luŋ wo luŋ i ka moo kiliŋ ne control? M baadiŋ Gambiyanolu, ali ŋa n daha ka caahaŋ. Ɲiŋ maŋ ke caahaŋ kuu ti, ali ɲiŋ audio siyaa janjaŋ Gambia bee kono. M bee ŋa m faŋ ɲininkaa ɲiŋ na. Niŋ ite ye moo 137 dambaa la bala jaatoo control ka a loŋ fo kuuraŋo, i ye wolu dambaa la test. Saayiŋ ɲiŋ moo over inside 2 million people, ɲiŋ toomaalu mennu tuta jee. Ŋa m faŋ ɲininkaa, wolu duŋ fo wolu te kuuraŋo ɲiŋ ye a safee le ka wolu te a soto la baŋ? Fo duŋ i be a soto la le baŋ? Niŋ i be a soto la, silaŋ niŋ i maŋ taa i ye i bala jaatoo test, i maŋ taa i ye i control, i maŋ taa i ye i visite, ntolu be a loŋ na ɲaadii le a be jumaa le, a niŋ a te jumaa le. Moo 137, moo 2 million kono, ntolu la bankoo Gambia, ali ŋa n daha ka caahaŋ waay. This is, m maŋ lafi ka kuma doo fo jaŋ, bari mansa kundaa fanaŋ ye wo bula. I ye daha ka moolu la life risk, i ye daha ka moolu la life business. Adama Barrow niŋ a la moolu be feeyaa kaŋ Gambia diŋolu la. Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. UDP Badibu number one, ŋa ali bee kontoŋ ali too niŋ ali kontoŋo la. Ali niŋ ali baadimmaa Suleiman Dramé. N ko forumu moolu aniŋ Gambia diŋolu, moo be daa wo daa. Nte nene ka diyaamu ɲiŋ kuwo la le, n naata muru nene ka diyaamu a kuwo la koteke. Wo le keta muŋ kuu ti, wo le mu Suleiman Tarawale, Gambia diŋo meŋ ye a loŋ ko Senegal soojaroolu, i bala firindiŋo dunta Gambia kono, i maŋ semboo soto, i maŋ ɲantoo soto, aniŋ luwaa maŋ taa ka duŋ n na bankoo kaŋ, i niŋ kidoo, soko ka moo arrest jee. I maŋ naa daŋ wo la ka a buŋ kidoo la, kidi siiɲaa fula ka a buŋ kidoo la, ka a barama a buloo to, ka a la musu saboo tu suwo kono, ka a la diŋo tu suwo kono, meŋ taata fo diŋ 10, ka a sika, ka a samba Senegal bankoo kaŋ, ka a bondi Gambia bankoo kaŋ. A be sorondiŋ i bulu jee, n na mansakundaa maŋ koma fo a kuwo to hani bii, Gambia diŋo fanaŋ bee be deeriŋ. Gambia, Gambia, Gambia. Gambia, muŋ na ntolu ka maa ɲaadii le? Ali nte n faŋ ɲininkaa, n na banku diŋolu be Senegal le bulu. N na banku, n ko Gambia diŋolu, ali fanaŋ waayi. Ali ŋa daha ka ɲoo naandi, ɲiŋ maŋ ke ɲaa jala caahaŋ kuwolu, ali ŋa diyaamu, m bee ŋa diyaamu, Gambia bee diyaamu, Senegal le ye n na moo bula saayiŋ saayiŋ. I ye n na banku diŋo bula, i ye n na banku diŋo bula, niŋ i maŋ lafi fitinoo la banku fuloolu teema, because Gambia mansakundaa maŋ faale Gambia diŋolu la kuu la. I maŋ faale Gambia diŋolu la feŋ na. Gambia diŋolu, bari ntolu fanaŋ faŋo maŋ faale ɲoo la, m buka ɲoo faasaa. N ko m buka ɲoo faasaa de, n daata ɲoo la kuu to de. Gambia diŋolu daata ɲoo la kuu to, n ko n na banku diŋo, wo le be wondi bankoo moolu bulu, mennu ye a loŋ ko i maŋ ɲantoo soto ka duŋ n na bankoo kaŋ. I dunta n na bankoo kaŋ forcé o kono, i ye n na banku diŋo arrest forcé o kono, i ye a buŋ kidoo la forcé o kono, i ye luwaa tiɲaa ka saatee wo kono, ka kidoo fayi jee, ka saatee diŋolu bee silandi. Wo koolaa kani ke ɲiŋ na banku diŋo la ka a samba i la bankoo kaŋ. I maŋ naa daŋ wo la, i be kulubaliyaa jayi kaŋ moolu kaŋ, ka a fo moolu ye ko itolu be wolu samba kaŋ kiitiyaa la. Ntolu la mansakundaa buka feŋ fo, n na banku diŋolu buka feŋ fo, minister buka feŋ fo, moo maŋ tara feŋ fo kaŋ a kuwo to, moo bee ka ɲina a kuwo la, m bee ka tara deeriŋ. Gambia diŋolu, n ko, ali ŋa funti, m bee ŋa diyaamu, i ye n na banku diŋo bula. I ye a loŋ kuwo doolu be jee mennu ye a loŋ ko, hani coronavirus maŋ ke emergency ti ka tambi wolu la. This is, ɲinnu be n na sovereignty, Gambia la fansotoo, i be wo le silandi kaŋ, i lafita wo le taa la moolu buloo kono. Ka a tandi n na ko itolu ye semboo soto le, i ye a ɲantoo soto le, i ka bondi i la bankoo kaŋ, ka duŋ ntolu la bankoo kaŋ forcé o kono, aniŋ semboo la, aniŋ ka n silandi, ka ɲapi n na banku diŋ kaŋ, ka a buŋ kidoo la, ka a arrest, wo koolaa ka a samba i la bankoo kaŋ, ka a fo ntolu ye ko samba kiitiyaa la. N na mansakundaa, baawo daata banku diŋolu la ko, wo niŋ n ko Gambia bankoo le ko, Adama Barrow daata ali la kuwo, ali la kuu to. A niŋ ali la mansakundaa, a maŋ ali hati, ali la tooroo maŋ ke a la tooroo ti, ali la nafaa maŋ ke a la nafaa ti, ka a fo n kuŋo kiliŋ noo dambaa la jee. Gambia diŋolu, n na banku diŋo meŋ ye a loŋ ko Adama Barrow le maarii bankoo bee la, ko m bee maa la dimbaayaa, ŋa a la ka tuloo fo moolu ye. Fo a ka a fo moolu ye, muŋ na ali ka taa police. Niŋ muŋ na niŋ problème soto ka taa police, ŋa policeolu be nte ko. Bari Adama Barrow ye banku diŋolu mennu be i la maroo koto, mennu ye a loŋ ko itelu ɲanta i tanka la, niŋ i la naafuloolu, niŋ i la feŋolu bee. Bankoo doolu la moolu ka bo ne wolu la bankoo kaŋ. I ka naa ntolu la bankoo kaŋ, ka ɲapi n na banku diŋ kaŋ, ka a arrest, ka a buŋ kidoo la, ka a samba i la bankoo kaŋ. M baadiŋ Gambia diŋolu, ɲiŋ kuwo maŋ ɲaŋ na ke la kundiŋ ti de. Ali m bee ŋa funti siloo kaŋ bii faŋo, ŋa taa demonstration o Senegal ye n na moo bula bii faŋo, bii faŋo, bii faŋo. kono. I ye n na moo bula, i ye a bula, let them release our people. N ko, Gambia diŋolu be mintolu to, ali ŋa taa Senegal embassy meŋ be Gambia ŋa a bee malawaayi. Muŋ ne mu ɲiŋ kind of nonsense o ti, boy? I ye n na banku diŋo bula, i maŋ ɲantoo soto ka duŋ ntolu la bankoo kaŋ faŋ, sako ka moo arrest jee, sako ka a buŋ kidoo. Wo koolaa i ka wo kana samba ntolu la bankoo le kaŋ. I ko i be wo samba kaŋ kiitiyo la, ntolu la mansakundaa be miŋ, n na polisoolu be miŋ, n na depitewolu le. Gambia la, you know, muŋ ne ye a tinna ɲiŋ luŋ, ɲiŋ ɲanta ke la kuu le ti, meŋ ye a loŋ ko luŋ wo luŋ ɲiŋ ɲanta ke la talk of the town. N na banku diŋo la life is in risk in another country. Atolu ye a miira niŋ wo bota, niŋ i ye wo bula luŋo meŋ, wo be muŋ ne je la Gambia la kuwo to? Niŋ i maŋ i ke ko a be a la kayitoolu faŋo bee faliŋ na, a ye bondi banku diŋ yaa to. Because banku diŋolu maŋ loo a ye, mansakundaa maŋ loo a ye, depitewolu maŋ loo a ye, journalistolu maŋ loo a ye, feŋ maŋ tara fo ka kuwo to. Niŋ a maŋ ke luŋ kiliŋ wo luŋ i ye a samba naŋ kibaaroo to, niŋ a fota kibaaroo to, a ye daŋ wo to. Banku diŋo la, ali ŋa wuli, Senegaleelu ye n na bankoo, i ye a stop ka duŋ ka n na bankoo threaten, ko ka n na bankoo silandi, ka n na bankoo la sovereignty threat. Ka a tandi ko n na fansotoo, ka a tandi ko wo maŋ ke tooɲaa ti, itolu le mu ntolu, itolu le taa mu ntolu ti. Ka duŋ n na bankoo kaŋ, ka n na luwaa tiɲaa, meŋ niŋ luwaa maŋ taa banku niŋ banku teema. Ka duŋ n na bankoo kaŋ, i niŋ kili jawoolu, ka saatewo moolu silandi, ka kiloo fayi saatewo kono, ka saatee diŋo arrest, ka a buŋ kidoo la, banku diŋo, ka a samba banku doo kaŋ. Wo koolaa bankoo bee be deeraa kuwo la, i ka a miira feŋ te ke la. Gambia diŋolu, tooɲaa, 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 nte ka disappoint Gambia diŋolu la karoo la baake le de. N lafita la ali ye ɲiŋ audio janjaŋ, Gambia bee ɲanta ka diyaamu ɲiŋ ne la. Ali ŋa funti siloo kaŋ ŋa demonstration o ke bii faŋo, saayiŋ saayiŋ faŋo la Senegal embassy ŋa jee bee destroy, walla i ye n na banku diŋo bula, let them stop nonsense. Senegal embassy ɲanta close la Gambia kono le bii, walla i ye n na banku diŋo bula, because n na mansakundaa wo daa te jee. Wolu te loo la banku diŋo le, banku diŋolu le be wuli la ŋa keloo ke n faŋ ye. N na banku diŋo i ye a bula bii faŋo. N ko ali ŋa n dahaa ka ɲiŋ kuwo samba niŋ respect kono, ka a fo ko diplomatic nonsense. Muŋ ne ye a tinna biriŋ Senegal lafita i la moo arrest la, Gambia diŋo arrest la Gambia kono, i maŋ naa niŋ diplomatic way la? Muŋ ne ye a tinna i niŋ semboo be duŋ na n na bankoo kaŋ, ka n silandi, ka a je ko i juru te n na le, i maŋ a je ko ntolu independent, i maŋ a je ko ŋa n faŋ soto. I be jutuuriŋ n na wo ɲaama ka n na banku diŋo ɲataa ka n na bankoo kaŋ, ka a buŋ kidoo la, i maŋ naa daŋ wo la ka kidoo fayi saatewo kono, ka saatewo alifaalu bee silandi. I maŋ naa daŋ wo la ka n na banku diŋo baramariŋo samba ka a buloo ke niŋ lopitaanoo to ka a samba kit. N ko Gambia diŋo, ɲiŋ mu nendiroo le ti ntolu bee ye, why? Ali m bee ŋa funti ŋa diyaamu i ye n na banku diŋo bula. Ɲiŋ ɲanta ke la, this is breaking news and it should be continue every day breaking news. Let Senegal stop threatening our sovereignty and let them release our citizen with immediate effect, boy. Nte buka ɲiŋ kuwo miira noo, anduŋ n buka kuwo, ɲiŋ ne be ke la n na diyaamoo ti ɲiŋ luŋ labaŋo kono, luŋ wo luŋ n si diyaamu a kuwo la. Because Gambia diŋolu dambaa le ka ɲoo abandon, ka ɲoo fili jee le. What kind of nonsense is this? N na banku diŋo be arrestiriŋ, wondi bankoo moolu, i maŋ arresti le bankoo kaŋ, fo n na bankoo kaŋ, ka ɲataa kaŋ jee ka a buŋ kidoo. Mansakundaa daa be a la kuwo to, bankoo fala diŋo bee a daa bonda a la kuwo. Where is our activists? Where is the civil rights, human rights fighters? Ali be miŋ? N ko, let them release Suleiman Traoré with immediate effect. Walla bii faŋo ŋa taa Senegal embassy bee mala Gambia kono. N ko nonsense o ɲanta kaaɲaŋ na le. Niŋ moolu juru te i la, juru na ye a ɲori i kaŋ. Niŋ i ye nonsense o jaayi i kaŋ, nonsense o ɲori i kaŋ. Gambia diŋo, ɲiŋ maŋ ɲaŋ na ke la luŋ wo luŋ, muŋ ne mu ɲiŋ ti? Niŋ i ye a ke kiliŋ na, feŋ maŋ bondi jee, saama i be muru la naŋ ne, i be saatee muumee arrest la Gambia kono, i be ali bee buŋ na kidoo la, i be ali samba la Senegal. Because i ye a ke doolu la, ali bee be deeriŋ. Ali ŋa wuli ŋa ɲoo la keloo ke ɲoo ye. Mansa te m bulu, mansakundaa te m bulu, i daa te n na bankoo la kuwo to, i daa te n na banku diŋolu la kuwo to. Niŋ i ye a je banku doo la moolu bi naa ɲapi la ntolu la bankoo kaŋ. Yaya Jammeh la jamaanoo, hani Senegal soojaaroo le doo la barakooloo meŋ i si naa Gambia kono, ko ka naa Gambia diŋo arrest wo to. Sako ka a buŋ kidoo la. Sako ka kidoo fayi wo saatewo kono. What kind of nonsense is this? Adama Barrow be n na bankoo waafi kaŋ, m bee be tara siiriŋ, m be ɲaatiliŋ na, a be n na sovereignty waafi kaŋ, a be n na banku diŋyaa la, a be n na independent waafi kaŋ. Muŋ ne mu ɲiŋ nonsense o ti? Mansakundaa ye a daa bondi a kuwo to, banku diŋolu ye a daa bondi, moo bee ye i daa bondi a la kuwo to, n na banku diŋo be wondi bankoo kaŋ. Anduŋ a be jikiriŋ ɲiŋ na le ko n na bankoo moolu be loo la, n na bankoo diŋolu be keloo ke la ɲiŋ na. Ntolu bee be deeriŋ, Gambia diŋolu. Ali m bee ŋa funti ŋa diyaamu ɲiŋ ko, let Senegal stop this kind of nonsense. Let them release our citizen with immediate effect. I ye n na banku diŋo bula bii faŋo, saayiŋ saayiŋ saayiŋ, walla m bee ŋa funti siloo kaŋ bii faŋo. Ɲiŋ maŋ ɲaŋ na ke la kuma ɲoo saba saba kuu ti. Ɲiŋ be fo la Gambia dambaa la, banku doo la moolu ka duŋ ali la bankoo kaŋ ka ɲiŋ nonsense o ke, wo koolaa banku diŋo bee keta deeriŋ, i ka a miira feŋ te keeriŋ. Hani m buka diyaamu a kuwo faŋo la baake. Ho, Gambia, nte kijoo bota. Nte kijoo bota. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. M baadiŋ maa, m be meŋ noo Fode, ŋa i kontoŋ baake, Bakary. I niŋ baara, i niŋ baara. I ye kumoo seneyaata, ɲiiɲaata. Wallahi, n na brother, Gambia diŋolu le mu, m maŋ n na ɲantoo loŋ. I ye a loŋ Gambia diŋo felente. M bee ka diyaamu le, m maŋ n na ɲantoo loŋ. M bee le mu tuu, hani nte faŋo daa be jee le. Gambia diŋo, i ka meŋ fo n na kuwo to, wo le be jee, weewee baa kenseŋ. N ko, ali ŋa audio janjandi ɲoo teema. Niŋ moolu maŋ paree, Gambia diŋ kendoolu mennu pareeta, m be atolu le la. Civil society organisationolu, m be atolu le la. Including 3 Years Jotna, aniŋ organisationolu meŋ be Gambia, moo wo moo si a lead noo. Biriŋ human rights organisationolu le mu baŋ, lawyer le mu baŋ. Ali ŋa kafu ɲoo ma, ŋa kafu kiliŋ ye loo meŋ si ɲiŋ kuwo lead noo, ŋa Senegal mansakundaa samba ECOWAS kiitii buŋo to. Ali ŋa i samba kiitii buŋo to. Ali ŋa i samba kiiti buŋo, ŋa a tandi ntolu banku diŋolu, mansakundaa nte de, banku diŋolu le ye ɲiŋ bankoo samba naŋ kiitiyo, because i be n na sovereignty le threaten kaŋ. Ŋa proofsolu soto le, i ye duŋo meŋ ke, i ye n na bridgeo close, ŋa proofsolu soto le, i naata nuŋ, you know, around Jiboro, i niŋ kidoolu fo niŋ n na soojaaroolu dunta ɲoo to, wo bee fota kibaaroo to le. I naata ɲiŋ proof doo fanaŋ soto, meŋ ye a loŋ ko videolu be jee, i ye meŋ buŋ kidoo la, a be jee, a mu proofsolu ti. A la musoo niŋ a diŋolu be jee, a la saatewo moolu mu proofsolu le ti. Kidoo meŋ fayi saatewo kono, a mu proofsolu le ti. I ka naa duŋ n na bankoo kaŋ, ka duŋ n na bankoo kaŋ, ka n na bankoo la luwaa. N ko, muŋ na ntolu, muŋ na députéolu faŋo be ntolu bulu le baŋ? Député te Gambie de. Hey, ali ŋa n daa ka ɲoo naani, député te Gambie de. Muŋ na ali ɲiŋ kumoo moyi le, ye a raise député buŋ kono? Ɲiŋ meŋ mu emergency le ti. Ɲiŋ meŋ mu threatening to our sovereignty le ti. Another forces to enter in our country. Bari banku diŋo bee be deyiriŋ, bankoo activistolu bee be deyiriŋ, organisationolu bee be deyiriŋ, civil organisationolu bee be deyiriŋ. Hey, Gambia diŋolu, ali ŋa wuli, ŋa a loŋ ne tooɲaa, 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 3 years jot na, i ye groupoo kii jee le, meŋ ye a loŋ ko delegationo taata i ye kuwo ɲiŋ investigate. Bii niŋ a maŋ ke wolu la media ti, Gambia journalistolu faŋo maŋ soŋ taa la jee. Hani bii Gambia journalist kiliŋ te jee meŋ taata fo ɲiŋ na family be daameŋ to, ka taa jee ka kuwo bee bondi Gambia diŋolu ye ɲoo to, ka a bondi tele to. N na bankoo be danger, n na bankoo la life be danger, banku diŋolu la life be danger. Where is our journalists? Where is our parliament members, so-called parliament members, députéolu, so-called NAMs? Ali a maŋ ke kodi domo baa ti, aniŋ ka a bee ke kuma baa fo ti député buŋ kono. Ka tu bill kuntaŋolu pass la banku diŋolu la, mennu ye ali sindi jee, wolu la ɲantoolu, Gambia députéolu ɲinata wo la. Nte buka wolu calculate, ka bo speaker to, n ko speaker la dangerous te bee ti. I ye a loŋ i bee le keebaa, niŋ i ye wo control butu ɲiŋ toomaalu nafaa buka tara. I maŋ a je niŋ moolu ko i be diyaamu la, niŋ i ko i be pointolu ke la, biriŋ Safa Barrow Youth Movement waatoo a ka tu i threaten na jee. Speaker of National Assembly Gambia, wo le n na problemoo faŋo ti. Mennu be jee ɲiŋ député toomaalu, wolu ka munta le ko, you know, kooɲinaa la dindiŋolu, ka danfulaa la kooɲinaa la dindiŋolu. Niŋ a diyaata a ye, meŋ diyaata a ye, hani wo le mu footballoo noo, i be taa sindi bencoo kaŋ, a ka a ye bii ite ye muɲaŋ niŋ ɲiŋ doo ye duŋ. So wo le be keriŋ. Speaker ka naa meŋ diyaata a ye, a decide na National Assembly kono. Banku diŋolu, civil organisationolu bee be deyiriŋ. Bari ɲiŋ banku diŋo ye wo le maa, ye ntolu bee le maa tu. Ɲiŋ buka ke duniyaa dulaa to a ye ke teŋ. N ka a je ko Italy bankoo kaŋ, Italy niŋ Egypt ye problemoo soto ɲinaŋ. Italy diŋ kiliŋ wo le faata Egypt bankoo kaŋ. I ye i la Egypt embassy mumoo le bayi Italy, ka a ye seeyaa. I ye Italy embassy mumoo bondi naŋ Egypt mumoo kaŋ, ka a ye muru naŋ Italy. I ko fo kuwo ye seneyaa foloo, kuwo bee ye loŋ meŋ be keriŋ, niŋ wo nte i la banku diŋo ye faa Egypt bankoo kaŋ. Why? Muŋ na wo be ke la? Fo Egypt mansakundaa ye kuwo bee seneyaa. I ye a kuwo investigate le, i ye a seneyandi because i la banku diŋ kiliŋ, bari i ye a buuɲaa le, ntolu fanaŋ na banku diŋ kiliŋ ne be ɲiŋ moolu yaa. Hey, Gambia diŋolu, n ko ali ye ko diyaamu maŋ ɲaŋ na tara hani coronavirus maŋ dangerous ɲiŋ ti. Anduŋ m be civil organisationolu bee challenge la, m be ali bee kuma, Gambia diŋ kendoo be daa-wo-daa, ali bee ŋa feeroo ke, ŋa n daa bondi mansakundaa la kuwo to. Senegal embassy ye close Gambia kono. Hey, i ye close, i ye muru Senegal, niŋ n na banku diŋo ye a loŋ meŋ be keriŋ, wo koolaa niŋ i ye a loŋ Gambia diŋo meŋ ye a loŋ ko i ye a arrest, i ye a muta dalili te a la, niŋ i ye a bula naŋ, wo koolaa kuwolu bee teetee ɲaama, wo koolaa n si naa a loŋ m be meŋ ke la, ŋa naa kuwo diplomatic kacaa. Because biriŋ i be duŋ na n na bankoo kaŋ, i maŋ diplomatic kacaa de. I dunta le aggressively threatening our sovereignty, ka n na banku diŋyaa ɲantoo tiɲaa, ka n na luwaa tiɲaa, ka n na independentoo tiɲaa, ka duŋ n na bankoo kaŋ ka kidoo fayi jee. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Operation 3 Years siita Badibu, ŋa ali kontoŋ. Foday, i niŋ baara, i niŋ baara. Foday, wallahi, billahi, tallahi, fo Gambia diŋolu le ye wuli, especially ntolu fondinkewolu. Fo ŋa wuli ŋa n na ɲantoo loŋ, mennu ye a loŋ ko wolu le mu n na area councilolu ti, ŋa a tandi la ali ɲanta ɲiŋ ne ke la, anduŋ ŋa a loŋ ne ko ali ɲanta wo le ke la, niŋ i maŋ wo ke ŋa sonkoo boyi i kaŋ. Fo Gambia fondinkewolu le ye wuli, mennu ye a loŋ ko i be saatee-wo-saatee, i ye a loŋ village committee la dookuwo mu meŋ ti, niŋ i maŋ a ke i ye wafuti jee, i ye doolu ke jee. Fondinkewolu ye loo moo fula siŋo. Moolu mennu ye a loŋ ko m be dookuwo le, mais wolu le n si a fo ka bo n na president to, mennu be dookuwo la ntolu ye, fo ka naa moo labaŋ, fo policeolu, fo ka naa moo labaŋ to, fo village committee, walla moo-wo-moo ye a loŋ ko be dookuwo la mansakundaa la kodonkaajoo, walla naamu joolaalu la kodonkaajoo, walla i ye ɲiŋ ne kuu kiliŋ ne loŋ Gambia diŋolu to, wo le ɲiŋ ti ko, m maŋ n na ɲantoo loŋ. Anduŋ m buka i ɲininkaa n na ɲantoo la. So niŋ wo be keriŋ, wo le i fanaŋ ka i ɲaakasi n na ɲantoo meŋ ti, i ye a bula i la poosoo kono, baawo ntolu maŋ a loŋ meŋ mu n na ɲantoo ti. I ye a bee domo, i ye i ɲaakasi n na. Gambia diŋolu be wuli la le ŋa n na ɲantoo kele, ka bo n na village committeelu to, ka naa n na keeyamaanoo, area keeyamaanoolu to, fo area councilolu le mu baŋ, fo ka naa n na depiteolu to, fo ka naa n na policeolu to, fo ka naa immigration le mu, fo ka naa n daa-wo-daa meŋ be dookuwo la, custom le mu baŋ, fo soojaroolu le mu baŋ, fo ka naa n presidento la, fo ka naa bula naŋ cabinet la, minister la, Gambia diŋolu be wuli la le ŋa ɲininkaaroo ke, muŋ ne mu n na ɲantoo ti, ŋa n na ɲantoo loŋ, minister ɲanta muŋ ne ke la, alkaaloo ɲanta muŋ ne ke la, chefoo ɲanta muŋ ne ke la. Niŋ i ko wo kuu doo ke la, meŋ wo maŋ kiliyaa, ŋa wuli m bee ŋa a tandi la, a te ke buu ke diŋ na jaŋ. Ntolu le ŋa ali ke jee, n ka ali joo n na naamu jooraŋ kodoolu. Banku diŋolu, niŋ m maŋ n na ɲantoo loŋ, n te taa daa-wo-daa. Ali ŋa wuli n na banku diŋo ye a bula bii faŋo. Gambia diŋo daa-wo-daa, ali m bee ŋa wuli bii faŋo ye n na baŋ Senegal government n na banku diŋo bula. I maŋ ɲantoo soto ka duŋ n na bankoo kaŋ kiliŋ soko semboo la aniŋ kidoo. Wo mu luwaa le ti ka meŋ tiɲaa. Wo mu kiliŋ ne ti, wo mu ka n na independent tiɲaa, ka n na sovereignty ka a threaten. I niŋ kidoo duŋ n na bankoo kaŋ, i maŋ naa daŋ wo la ka n na banku diŋo arrest. Wo faŋo dammaa fanaŋ mu a ɲoo doo luwaa tiɲaa le ti, wo fanaŋ mu n na sovereignty ka a threaten ne ti. Meŋ ye a loŋ ko niŋ i ye a samba daa-wo-daa international law ŋa i boyindi le. Looyaalaalu tuloo be n na le, ali ye a loŋ meŋ be keriŋ. I maŋ naa dawoo la ka n na banku diŋo buŋ kidoo la, meŋ maŋ daŋ kidi buŋ kiliŋ na, fo ka a buŋ kidoo la sii ɲaa fula a buloo to. Meŋ ye a loŋ ko wo fanaŋ mu another threatening of our sovereignty le ti, meŋ ye a loŋ ko wo fanaŋ ye n na bankoo la luwaa le tiɲaa banku niŋ banku teema. I maŋ naa daŋ wo fanaŋ la, ka a arrest, ka a bondi n na bankoo kaŋ, ka a samba i la bankoo kaŋ. I maŋ naa daŋ wo la ka kidoo fayi saatee kono, ka saatee kononkoolu silandi, mennu ye a loŋ ko i ye wo kidi kesoolu tomboŋ naŋ, a be polisoolu bulu, fatoo to polisoolu bulu. I ye a bee faa, a bee be video to, meŋ ye a loŋ ko wo fanaŋ mu another threatening le ti, proof be moolu bulu, ɲaa be banku diŋolu le be wuli la ŋa a je ko, mansa la, ɲiŋ mu ntolu la ɲantoo ti, mansa maŋ soŋ ka a ke la. So ntolu fanaŋ be sii la ŋa ɲaa kasi ka a fo mansa maŋ n na ɲantoo ke la, ŋa n faŋ bula mansa bulu. Niŋ Adama bota jee, n ko wo la ŋa naa a fo Adama le ye a saabu, Adama le ye a saabu. Fo ntolu be tu la ɲiŋ ŋa tu kaŋo laa la mansa la, niŋ m maŋ n na ɲantoo loo, ŋa wuli n na ɲantoo la. Gambia naata taa ɲaato, moo naata respect la, duniyaa banku kiliŋ naata ntolu respect la, n na mansalu te n respect la, n na polisoolu te n respect la, n na depiteolu te n respect la. Feŋ wo feŋ mu n na servantsolu ti, mennu ye a loŋ ko ntolu le ka i joo, te n respect la, because muŋ ne keta, ntolu maŋ a loŋ muŋ ne mu i la dookuwo ti, itolu fanaŋ ye a loŋ ko ntolu maŋ a loŋ muŋ ne mu i la dookuwo ti. Gambia fondinkewolu, ali ŋa wuli ŋa kuwolu taa keebaalu bulu. M maŋ a fo ko ŋa feŋo bee taa i bulu, bari na ɲantoo ke le. Hey, Gambia diŋolu, ali ŋa wuli, Senegal embassy ye close bii, bii, bii laa Gambia kono. Wo maŋ naa daŋ wo la, n ko i ko Gambia civil society bee, ŋa ali bee keleŋ, Gambia diŋ kendoo be daa wo daa, ŋa ali bee keleŋ. Ali n bee ŋa fight, ali ŋa kafu ɲoo ma, ŋa case file against Senegal government, you know, for threatening Gambian sovereignty. And for all this kind of nonsense i be meŋ ke kaŋ, ka n na border cross ka naa duŋ n na bankoo kaŋ. Ŋa i samba ECOWAS court, ŋa i samba African Union, ŋa i samba International Criminal Court, ŋa i samba duniyaa la human rights courtoolu be daa wo daa, ŋa i samba jee kiitiyo la, m be i boyi la le, a be ke la i ye lesson ti meŋ ye a loŋ ko i naata, maadaama m maŋ ɲiŋ ke, i te haa la ɲiŋ nonsense la de. I juruta n na le, anduŋ i naata ɲaŋ na n to koteke, i maŋ lafi n na, i naata lafi ntelu la. Hey, ali ŋa n daa ka a fo Senegambia, Senegambia maŋ soto. Muŋ na ntolu buka duu i la bankoo kaŋ ka wo nonsense ke jee? I be n na moolu muta la, a maŋ mee kunuŋ ko jaŋ ne, i bota n na ɲeewaafilaa muta i la bankoo kaŋ, i ye a la masinmaa niŋ a la feŋolu bee taa a bulu. Niŋ banku diŋ, Gambia diŋ dudda itolu ye, a be nonsense jayi la kaŋ, niŋ itolu la moolu naata ntolu yaa, i ka naa kulubaliyaa ke ka n na banku diŋo buŋ kidoo la, ka a arrest, ka luwaalu tiɲaa, mansakundaa Dabo jee, mennu ɲanta n tanka la, moo bee ye a daa bondi jee. Gambia civil society, Gambia news journalistolu, Gambia diŋ kendoo be daa wo daa, karannaalu, Africa, Europe, Asia, moo be daa wo daa, ali n bee ŋa kafu ɲoo ma, ŋa case file, n bee ŋa contribute, ŋa case file. Mennu be a lead la, m be atolu le ma, atolu ɲaatonkoolu, Gambia lawyerlu, civil organizationolu, Tango, m be atolu le ma. Ali niŋ Gambia lawyer baalu, ali kafu ɲoo ma, ali ɲiŋ kuwo lead, banku diŋolu ye laa ali kaŋ, ŋa Senegal government sue, ŋa i samba ECOWAS court for threatening Gambian sovereignty and for shooting Gambian citizen and arresting him inside Gambia. After i ka wo samba Senegal, i ko i ka taa wo soro wo le to. Muŋ ne faŋo mu wo nonsense, ntolu la mansakundaa ka naa kuma kuntaŋolu fo moolu ye? N na banku diŋo be riski kono, n na banku diŋo be danger kono, a be jikiriŋ ko bankoo bee be loo la a ye ne, banku diŋ kendoo bee be loo la a ye ne, i ye a la ɲantoo ke le. M bee be deyiriŋ, ali n kana soto ɲoo ma, n na banku diŋo ye bula bii faŋo, niŋ moo maŋ ke noo ŋa i samba kiitiyo la. Ali ntolu ŋa i samba kiitiyo la, n te samba kiitiyo la noo Gambia mansakundaa. M be samba, mansakundaa daa te ɲiŋ kuwo to de, because itolu daa te jee, i maŋ ntolu faale, n na suuloo maŋ ke i la suula ti, banku diŋolu la ɲantoo maŋ ke i la ɲanta ti, n na tankoo meŋ i maŋ suula a la, n na baluwo, n na jaaraloo, i daa te n na kuwo to, n faŋolu ɲaa be feeteeriŋ a kaŋ banku diŋolu. Ali ŋa loo moo fula siŋo la, niŋ n lafita saamandiŋolu fanaŋ kana tara bataariŋ kontoro, bataariŋ ɲaamiŋ. Mamariŋolu ye bataa wo ɲaama, mumuriŋolu ye bataa wo ɲaama. Gambia civil organizationolu ŋa alu daani. Gambia panelistolu, journalistolu, Facebook, daa wo daa ŋa alu daani. Ali n bee ŋa kafu ɲoo ma ŋa feere ke ŋa Senegal government sue. Ɲiŋ dammaa le be ke la lesson ti. Niŋ m maŋ action taa ɲiŋ kuwo to, n na banku diŋo be tu la ɲiŋ moolu bulu teŋ ne, i be a yankaŋ kati la. A be jikiri la banku diŋolu be loo la a ye ne, m be a la right fight la, bari m maŋ tara a la kuwo faŋo diyaamu kaŋ. Anduŋ n ko ali ye ɲiŋ kuwo feŋ maŋ tambi emergency la Gambia meŋ tambita ɲiŋ kuwo la. Bari a kuwo ka diyaamu le tili kiliŋ ŋa n de, ali ŋa action taa ɲiŋ kuwo la Gambia diŋolu. Organisation meŋ si a lead noo, i ye a announce ko i be a lead la le. Moolu ye kafu ɲoo ma, m bee ŋa contribute, Gambia diŋo kendoo be daa wo daa, m bee ŋa contribute. Ŋa kodoo laa ɲoo kaŋ, ŋa lawyer kendoolu taa, ŋa ɲiŋ Senegal government sue to ECOWAS court, ka a tandi le ko, these people are threatening our sovereignty. I be n na independent o, n na luwaalu, i be wolu le tiɲaa kaŋ, n na ɲantoolu, n na mansakundaa daa bondi jee, mansakundaa maŋ soŋ loo la, so ntolu banku diŋolu le laata saayiŋ, banku diŋolu be loo la n faŋ ye, ntolu be n na right fight la noo, niŋ mansakundaa maŋ n na right fight. Niŋ moo loota niŋ n na, because Adama Barrow government bee ŋa a loŋ ne i naata a kele, i naata Senegal confront la. But ɲiŋ, what kind of nonsense is this? I ye n na banku diŋo muta, ɲiŋ kuwo bee be keriŋ, hani saayiŋ i maŋ a bula, i ko itolu ka wo samba kiitiyo la, wo kiitiyo fanaŋ bi taa kaŋ. Ntolu banku diŋo bee be deyiriŋ. But Gambia, ali n fanaŋ waayi. Ɲiŋ si ke noo Gambia dammaa, ɲiŋ te ke la duniyaa dulaa kiliŋ to, a ye tara taa kaŋ teŋ. Ŋa moo bee kontoŋ, too niŋ kontoŋ, bari ɲiŋ mu niikuyaa kuwo le ti, anduŋ hani coronavirus maŋ dangerous ɲiŋ. So Gambia, Allahu Akbar. Bari ali ŋa ɲiŋ sue court waayi. Ali ŋa taa i la embassy, ŋa i la embassy close bii faŋo. Banku diŋolu ye funti ka a fo corona le be keriŋ, m ko nonsense doolu be jee, ntolu te a noo la waayi. Hani corona maŋ dangerous wo le ti waayi. Ŋa i sue court, ŋa i la embassy close, saayiŋ, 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 kuwo bee régler, niŋ wo maŋ ke noo, you know, i ye funti n na bankoo kaŋ, because i maŋ lafi, muŋ na moolu meŋ be i la sovereignty threaten kaŋ, wolu ka bo i la embassy kaŋ, muŋ ne ka i la bankoo kaŋ? Mansakundaa ye banku diŋolu abandon, ntolu fanaŋ be ɲoŋ banku diŋo abandon na, a be tara ɲiŋ jankankatoo kono ɲiŋ dulaa. Mansakundaa ye a abandon, ye daabondaa la kuwo to. President niŋ government niŋ moolu bee ye a abandon. Banku diŋolu, civil organisation olu, you know, human rights fighter olu, a be jiki la atolu meŋ na, n na news analyst olu, n na journalist olu, a be jiki la atolu meŋ na, ntolu fanaŋ Gambia diŋ kendoo, m bee ŋa a abandon. Saayiŋ jumaa le be loo la jumaa ye? Ali ŋa n faŋ ɲininkaa jaŋ de, ɲiŋ dammaa meŋ be ɲiŋ bankoo kaŋ, a be sorondiŋ kasoo kono jaŋ, a be jikiriŋ ɲiŋ ne la ko banku diŋolu be loo la a ye ne. Banku diŋo bee be deyiriŋ. Mansakundaa be loo la a ye ne, mansakundaa be deyiriŋ. N na human rights olu be kelelaalu be loo la a ye ne, wolu fanaŋ bee be deyiriŋ. Civil organisation, banku, moo bee be deyiriŋ, m bee ŋa a abandon. Baa, ali ŋa n faŋ ɲininkaa, m be muŋ ne ke kaŋ banku diŋo la as Gambians? Fo m maŋ n na ɲantoo loŋ baŋ? Assalamu alaikum. Ali saama, let's talk about politics. I ye a moyi Baa felenta funtita naŋ koloo kono saayiŋ. I ye a loŋ kunuŋ kunuŋ nuŋ m be ɲiŋ fo la n ko, niŋ ŋa dookuwo suruŋ ka Baa fee koloo kono doroŋ a be funti la naŋ. Kunuŋ nuŋ n ka wo fo nuŋ de. Baa felente bii, alhamdulillahi, Baa funtita naŋ. A ko ate mu danfaa kundankoolu ti. Bari hani wo faŋo nte maŋ laa a la de. Parce que no, Siise kundaŋo be danfaa kundaŋ le. Haa, wo bi jee le, bari Baa le ke danfaa kundankoo ti. M maŋ laa wo la 100%. Anyway, i mu sii le ti, i maŋ ke Siise ti, so it doesn't matter. Kaatu nte be danfaa kundaa 100%. The last over 1 year, almost every week, n ka diyaamu jee wo danfaa kundaa forumoo to. Moolu meŋ bi jee, a ye moo 200, ŋa a miira wo sii le. Ŋa moo kalantaŋ kiliŋ doroŋ ne loŋ jee. Luŋ wo luŋ ate ka bula UDP nkoolu la, a ye i neŋ. Ŋa moo kiliŋ doroŋ ŋa wo le loŋ, bari moo bee ye i ɲaa kaasi a la. Yeah. So, m maŋ ite Baa je jee de wo forumoo to, m maŋ i je jee. Danfaa kundankoolu jamaa le be wo forumoo to. So, muŋ ne ye a tinna i maŋ tara wo forumoo to? Because i si tara noo le any party at the same time i ye tara jee, because wo mu danfaa kundaa lansaaroolu, wolu le be wo forumoo to. Nte duŋ tarata wo forumoo to saayiŋ a siyaata sanjoo ti. And sometimes niŋ ŋa audio ki jee, n ka respond jamaa le soto. Ŋa Baa, muŋ ne ye a tinna i maŋ tara wo danfaa kundaa forumoo to? N ɲaa maŋ i je jee, n siyaata wo 1 year ti jee le. Anyway, i be bo kaŋ naŋ koloo kono le, step by step. Ŋa a fo i ye le, n ko m be provoke la duŋ, sooner or later i be funti la naŋ ne, i be a je. Because i maŋ soŋ ne i too fo la. And then secondly, i naata ko i mu Siise ti. Ite si ke noo Siise ti ɲaadi? Haa? Ite si ke noo Siise ti ɲaadi? I maŋ ke Siise ti, Dukare. Siise wo ŋa wo landi kartaŋ to. Haa? Baa, nte bariŋ niŋ wolu mu, kee kendoolu siyaata wolu kono, Siise wo niŋ wolu mu. Siise ŋanaa Mandiŋ mooree. Siise karanta a maŋ karaŋ, i si a fo a ye Mandiŋ mooree. Saayiŋ ite si ke noo wo ti ɲaadii le, Baa? Ko i be moolu fonto la, i be moolu yaabu la de, Baa. Saayiŋ i bi naa wo le fanaŋ na, i ka a fo ko ite mu Siise ti, aduŋ i faŋ ye a loŋ i maŋ ke Siise ti. I ka a fo ko ite mu Mandinkoo ti, i faŋ ye a loŋ i maŋ ke Mandinkoo ti. I ka a fo ite mu Danfaa Kundankoo ti, i faŋ ye a loŋ i maŋ ke Danfaa Kundankoo ti. Haa? M be ite niŋ Aji Kamara le fayi la ɲoo kaŋ, m be a fo la Aji a ye i la kuwo kisikisi. Aji be a loŋ na le wo. Aji be a loŋ na le i bota mintoo la. Saayiŋ, saayiŋ, saayiŋ Aji be i la kuwo investigate la. I ye a loŋ Aji wo mu Sarahulee le ti, aduŋ he's very proud. He's a very proud Sarahulewo. So, Haji faŋo be kamfaa la ite kamma le, muŋ na a tinna i ka a fo i mu moo koteŋ ti maŋ, because Haji, a be a loŋ na le ko ite mu Sarahulewo le ti. At least a be wo le miira la. Bari Haji, ɲiŋ na kuwo kisikisi ɲe baa, ka taa fo a be a faŋ ke la ko nte Barinkundankoolu le mu a ti. Muŋ na a tinna a be ke la siisee ti? Haji Dukare, wo kuwo kisikisi ɲe baa.